PHP tabanlı bağlantı tanımlama. MySQL içinde DB adında bir veri tabanı oluşturulmuştur. Bu veri tabanı içinde Users ve News adında iki tablo bulunmaktadır. Users tablosunda kullanıcılar, News tablosunda ise haberler bulunmaktadır. Şimdi bu veri tabanı için bir bağlantı tanımlayın. Karşılama ekranından PHP seçeneğini seçin. Veri tabanı ile ilgili işlemler Databases panelinden yapılır. Bu paneli görüntülemek için Window menüsünden Databases komutuna tıklayın. Açılan panelde yapılacak adımlar ve adımların yanında yapıldığına dair ona işaretleri görüntülenir. Bir MySQL bağlantısı oluşturmak için artı işaretine tıklayın ve açılan listeden MySQL Connection komutunu seçin. Açılan pencereden bağlantı için bir ad tanımlayın. MySQL Server alanına localhost ile çalışıldığı için localhost yazın. Eğer farklı bir kullanıcı tanımlaması yapmadıysanız, username alanına root yazın. Varsayılan olarak root kullanıcısına bir şifre tanımlanmamıştır. Bu yüzden password alanını boş bırakın. Veri tabanını seçmek için select düğmesine tıklayın. Açılan pencere MySQL içindeki tüm veri tabanlarını listeler. Test düğmesine tıkladığınızda bağlantının başarılı olduğuna dair bir mesaj görüntülenir. Tamam düğmesine tıklayın ve bu mesajı kapatın. Penceredeki OK düğmesine tıkladığınızda, yapılan ayarlara göre veri tabanıyla bağlantı kurulmuş olur. Databases panelinde verdiğiniz bağlantı adıyla bir bağlantı kümesi görüntülenir. Artı düğmesine tıkladığınızda açılan seçeneklerden Table seçeneği tıkladığınızda veri tabanı içindeki tablolar ve tablo alanları görüntülenir.